Выльӑх апатне ҫулма кӑҫал пӗлтӗрхинчен иртерех тухнӑ. Хӑш-пӗр хуҫалӑх сенаж хывма пуҫланӑ ӗнтӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка вӑхӑтра ҫулса илмеллине республика правительствин ларӑвӗнче те палӑртрӗҫ. Унта ҫавӑн пекех ҫураки мӗнле пынине сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗртме лаптӑкне кӑҫал самай ӳстерме тивнӗ. Ку кӗрхи культура лаптӑкӗсенчен пысӑк пайӗ хӗл каҫайманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа хуҫалӑхсем 430 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. 51 000 гектара сухаласа ҫӗнӗрен вӑрлӑх хывма тивнӗ. 220 000 гектар ҫинче тыр-пул акнӑ ӗнтӗ. Ку палӑртнин 93%. Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ районӗсенче тыр-пул лаптӑкӗсем уйрӑмах пысӑк. Юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫу туса илмелли культурӑсем ҫитӗнтерме пуҫлани палӑрать. Хӗвелҫаврӑнӑш, соя, кантӑрӑн пӗрлехи лаптӑкӗ хальлӗхе 26 000 гектарпа танлашнӑ. Ҫӗрулми лаптӑкӗ вара кашни ҫулах пӗчӗкленет. Ку, паллах, иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ самай чакнипе ҫыхӑннӑ. Хуҫалӑхсем мӗн ҫитӗнтерессине хӑйсем палӑртнине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Анчах кун пекех пулсан республикӑна иккӗмӗш ҫӑкӑра ютран илсе килме пуҫлӗҫ. Усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелли пирки те аса илчӗҫ. Ҫуракинчен пушаннӑ техникӑна ҫак ӗҫе явӑҫтармалла. Ҫуллахи каникул пуҫланнӑ май шкул ачисенчен хӑшӗ-пӗри канма ҫеҫ мар, укҫа ӗҫлесе илме те палӑртать. Республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 6 000 ачана вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнӗ тупса панӑ та ӗнтӗ. Пурӗ вара 40 000 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кун пирки ларура ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев каласа пачӗ. Хӑйсен профессийӗпе ӗҫ тупайманнисене хушма пӗлӳ пама та хатӗр. 2 000 ҫын валли вырӑн пур. Профессие улӑштарнисенчен пурте тенӗ пекех ӗҫ тупать. Паян 20 000 яхӑн ваканси. Ӗҫ шыракансен шучӗ 4 хут пӗчӗкрех. Вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенкӗ. Михаил Игнатьев ӗҫлекенсем пирки те манмалла маррине аса илтерчӗ. Алран укҫа парассине пӗтермелле. Ӗҫлекенсен социаллӑ пулӑшу мелӗсемпе усӑ курма май пултӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.